Protesta dopo, eh. Te lo digo subito, no so cosa sia, diventa forno. No, beh, dai, noi volevamo fare qualcosa, siccome queste cene alle volte sono sempre un mortuorio, no? E quindi volevamo, no, bastava qualcosina, sai, inizialmente, anni fa, la valigetta, sì, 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 siamo, va benissimo. Diverso sto discorso. Sì, sì. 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 Sì, sì, sì. Va bene. Sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Anche 8, no? Figurati. Ok, ok, ok. Va bene, ti faccio sapere. Ok? Ciao. Ciao, ciao, ok, ciao. Sì, sì, sì.